Ja sam danas prvi put u Širokom Brijegu na ovoj našoj zajedničkoj izložbi i mislim da je ovo super prilika da se zapravo pokaže ono što smo mi postigli zajedno i da se na jedan način promoviše rad svakog mladog umjetnika u BiH. Danas smo u Širokom Brijegu. U Širokom Brijegu u Akademiji likovnih umjetnosti u njihovom galerijskom prostoru svečano je otvorena izložba Otisci multioriginalne Bosne i Hercegovine. Otisci multioriginalne Bosne i Hercegovine jesu jedna komponenta projekta Pro budućnost, punog naziva Povjerenje, razumijevanje, odgovornost za budućnost. Ovo je četvrta izložba koju smo organizirali u 2016. godini. Prva izložba bila je u Sarajevu, nakon toga uslijedila izložba u Krupi, u Trebinju i sada u Širokom Brijegu. Ono što planiramo nekada u 9. mjesecu ili 10. mjesecu ove godine izložbu u Banja Luci. Počelo se u Bosanskoj Krupi. Sedmodnevna radionica. Studentica svih pet akademija u BiH bilo je izvrsno, ali najbitniji dio te radionice bila je saradnja studenata, mladih umjetnika koji nikad ranije nisu radili zajedno. Spoj različitih senzibiliteta, različitih stilova ili možda bolje reći različitih škola, grafičkih škola sa akademija. Imamo danas u BIK 4 akademije i ne vidi razloga da to ne bi bila jedna, kako bi rekao, kvalitetnija priča, dijalog između akademija. Meni je drago mi je iz razloga da Široki Brijeg, evo da se po meni ipak postoje nekakve predrasude ne samo prema Širokom Brijegu, nego i prema drugim gradovima, pa da i na neki način evo i razvijemo i kroz ovu izložbu, naravno i kroz okrugle stolove i sve projekte koje ćemo, evo nadam se sa ovim projektom da ćemo ih ostvariti. Zahvaljujući projektu Pro budućnosti sam dobio priliku da upoznam nove ljude, da s njima stvaram, da se družimo i da jednostavno budemo sad na kraju prijatelji. Otisci multioriginalne BiH nisu samo ove grafike koje možete vidjeti danas. One su mnogo više od toga. Otisci su potaknuli različite inicijative studenata sa svih akademija učesnica u ovom projektu da nastave surađivati dalje. Studenti uistinu žele istaknuti vrijednost njihove suradnje, žele da se razvijaju profesionalno, žele da se razvijaju osobno i već sada imamo definirane inicijative koje studenti žele najaviti da će se desiti u budućnosti i mimo otisaka multioriginalne Bosne i Hercegovine. Thank you.